ŋmaagi. Kunkuni tabili naɣilima laɣinsu a balima ye. Nabihi siɣila chɛm ka ti ŋmaa maa. Nyaŋ nam so ni nam so. Lɛmlɛm naa shɛwaazu, gbaligballi naa shɛwaazu, waazu, yɛltɔri nyɛla naa shɛwaazu. Sɔɣili sɔɣibɛri zu, a namla biɛɣila yaa di neeya. Ka yi sambani na zaɣimi saa, ka duu zaa nyɔɣira. Ti su Naawuni mali a tiŋa, ka a tiŋ maa gbum ka shɛɣu. Nabaŋ na pa kpaŋ bia, a balimi yee. Gumyɛri pa kpaŋ bia nom ka tiŋ maa maa dunia balindi zuɣu. Kuli kuli niŋ tɔlaɣ zuu kpɛm ka tiŋ maa maa dunia balindi. Tiŋgbani zuɣusaa laɣ zuu kpɛm ka tiŋ maa maa. Sɔɣili sɔɣibɛri zuɣu a dalizuma biɛɣili yaa di nyɛya. Ŋun dari kpaŋ ka ti dari shee laɣ zuɣu. Ŋun boli m ba yibu ka o sa bia laɣ zuɣu nya. Balim balim yɛn damli yɛn damli nom ka tiŋ maa maa zuɣu a balli ye. Kukula tabili naɣilima la zuɣu. Ni mɔri laɣim zuɣu bilimba bilimma. Nyɛvi nim zuɣu ni nam zuɣu a balima ye. Yakuba yili paɣibu ʒini ka tiŋ maa maa. Ti zaa yuri n-daa niŋ gomba shɛla, a ba yab naa Yakubu, a ma yab naa Yakubu. A ba yab ku nimdi deli sundi mɔri ni. A ma yab maa ku nimdi deli sundi mɔri ni. Naa ti lim zaŋ ti bi zuŋ bila. Yɛlimaŋli da buɣila zuɣu a mini ŋun su dunia zuŋɔ. Yakubu suhula naba abila ayi paani bia. Saɣiyɛli paɣ bee baɣ narigu tum luri ŋmani naa ka tumaŋa luri salima. Daɣ pipi m-be wula turi saɣiyɛli paɣ bee naɣ biɛɣu. Naa naɣ biɛɣu zuu ʒini ka ti maai maa gbuɣim zuu. Ŋun paya niŋ namaantali zamba maa n-daŋ kum ka nya di ŋun neebu. Kumir kuma ban siŋ pali nyubu daalibiya ka yɛli ku yaa pa kpaŋ biya naanugo bonya naanugo nyaŋsi maani gabriel maligo ka di nyɛ naanugo yakuli fungburi maligo ka di nyɛ naanugo a bɛli bi niŋ naani a biri bi niŋ naani Nimla naani ka naani goŋgbali kuma Yirlorili da buɣila n zuɣu ʒini ka ti ŋmaa maa A yɛbsirili nuu nyɛla n dani paɣaba lɛɣu bia Nabi yɔŋla mɔri nuu nyɛla n dani paɣaba lɛɣu bia A yɛb fantin nuu nyɛla n dani zaawuni bini yoli bɔri ni shee wurim O kuri garima samandaliya o m bi o ni tam Ŋun so ŋuni n-zaŋ a bi zaŋ ka zaŋ ka ti nya paɣ lɛɣu bia Yuŋ pina biligo tiligi ŋmɛri Jɛŋgbarigi dabuɣ laɣ suu ʒini ka tiŋ maa maa Jɛŋgbarigi yɛn dɔɣi dɔɣi a yab niŋ laɣisi maa ni Ka dɔɣi karina asimaani doobu nyooto Ti nyooto taɣi yɛligu Bana kɔbu je suli zaŋsi ŋamli ka ŋamli pili pali saa wulli ni Niŋ laɣisi maa ni zu a mini ŋun su dunia zuŋɔ Asmanu nyɛli naa zibili n-kulinku kulinku lan kɔbu ŋun kuma m-paanga Ban bi su buni zabiri buni zo ŋun daa wum lan lan ti doni yɛliga Kulinku dabuɣilahi zuu ʒini ka ti ŋmaa maa A yɛm dɔɣi dari kpani kpa ti n-yɛbisa jirigili tam puli bia. Sunsun daa bobu kuzo wali bali kuna kom che wobila puli yɛla. Wali paɣa mi ku mali karimbaani. Dari kpani kpa ti n-yɛbisa zuu a mini ŋun su sala zuŋɔ. A yɛm nim zooi ka a ba nim zooi, a yɛm niŋ miɛŋ la yiri. kpee bulilandi pa kpaŋ bi na mɔɣili. A jɛma mi daŋ mɔɣili n-ku nyu m-bɔri bandari paɣ bi daa nyɛ o. Di chɛ wula ka seeni gbandari pa kpaŋ bi nyɛ o. Shikpee maa daa yɛn dɔg dɔg bulandi wai. Bulandi maa n-daa su Naawuni nti yɛn dɔg dɔg dokol ku dɔg su dɔg kaasuwa nyam ka naan dɔɣi laɣiri. N gba siɣisirili ni o nyɛla n dani ka o je ka o kpe o duu puuni. Jɛliba wai nti yɛn dɔg dɔg a yɛm nyaŋ laa n-yɛli di chɛ ka yi sapee lan buri pa kpaŋ kuligi simsi zabiri bi zabiri kuligi zama so to a mi miri ka a garigi zaŋ taali niŋ laa yiri su sala bela naa nuu ni zuŋɔ ŋɔ a yɛm daŋ niŋ niŋ laa yi saa chɛ yiŋ ma taniya gbana din viɛla din viɛli ni suŋ maandiba niŋ laa yi saa daa mali lɔɣu nim yɛla mali mali je wai ka mali mali ti je tana niŋ laa yi saa su niŋ mi ka ti kani ka a yuli kuni n bɔri a yɛm daa yɛn dɔg dɔg ni a yaa ku kurili ka a suhu a yɛm daa nyɛla kulibu ni yɛli maligu pa kpaŋ bia na kami na bi tom kpa lɔɣu paɣ sabinli Yɛlimi wai na pa kudi ŋan pa kpaŋ biyo a yɛm daa so Naawuni yaa a yɛm dɔɣisili ni o nyɛla n dini mini taŋ pilo ni a bi lahi zo ŋun puri shɛba ka chɛ n-dali shɛba lana A yɛm n-daa dɔɣi paɣ ŋun bia n-dɔɣi m-pɔbi ŋani n-dɔɣi napɔbi ŋani ka naan dɔɣi ŋan bi. N gba ti suli ni o nyɛla n dini ka o deg o kpe o duu puuni. Ti yɛn dɔɣi dɔɣi ni a yaa kurkurili din chɛ ka nyin tuŋ kpa lɔɣu pa kpaŋ bia. Kpuɣi ni bɛ bɔri ni bɔ nimdi ni o ŋubi, a yɛm ti kuli sɔŋ n-kɔŋ ŋun di ni a ŋubi. Danyuri bɛ bɛ polo bɔ dam ni bɛ nyu, a yɛm duk dam jɛrigi danyuriba. Dɔŋla suura na ba Abdulayi paani bia. Sariyɛli paɣ bee paɣ narigi tuŋ luri ŋmani naa ka ti maŋa n-luri salima. Yɛla kpimkpim bɛ wula turi guŋgona paɣ bia. Ka bila naɣ zuu ʒini ka tiŋ maa maa tɔla n-zu n-nya. A yɛli niŋ na maa n-dani, zamba maa n-dan gum ka neei di ŋun neebu. A yɛli niŋ na maa n-dani, o daa nyɛla kpimbee kpakpam bia. Naɣ tiŋ sa kpakpam bee paɣ bia. O yɛli daa niŋ Naa Gariba, Naa Gariba su sazuŋ su mami, Naa Gariba bia Zulɔɣili Naa diri karili, Naa Gariba bia Tampiŋ Naa mami. Tarikpanda palda sani bocha, paɣa ŋun ʒi duɣu ŋuni n-naan galindi ʒɛri. Jilima ni mali tiŋa, kuɣ shɛli din kana ŋmɛri saa din ni ŋme tiŋa. Jilima wee yuŋ kɔbigu doli yi puni. Ka wuntaŋ zaɣ yini ka ka ti deei nasara bɛ paɣ vi jirila ni. Ŋun daa yɛn dɔɣi Dɔkta Pirila Sulemaana paɣ vi ku galimi liɣiri. So gba yɛn gali sakolo, so gba man gali satuliga, so gba ŋun galimi aleefu ka so paɣ gali pani. Paɣ vi ku galimi liɣiri. Paɣ vi maa n-daa suhi Naawuni n-dɔɣi guntiŋli la mushe. Salima daa ni ku kɔŋ zaa n-dɔɣi diɣila n-damba. Ka zuri zuɣusimsi ʒinibu ka gbiragbira gari kɔŋga. N-dɔɣi kpaligi dulila maa mi kundungbaani n-daa bua. Ka Naawuni naan na pun sa alaɣifu. N-dɔɣi dolisi lana n-dani andani wari naa ni go. N-dɔɣi jishe naa naa tuɣima, n-dɔɣi dungu mɔro. Yɛn dɔɣi dɔɣi gaʒia samata. Yɛn dɔɣi dɔɣi galiba mudaali. Ka dɔɣi buda ʒee, buda ʒee ka bɛ zaŋ ti ka su laɣira n-tuɣima. Ŋun daa nyɛ jijaɣu mini o yɛn ŋubimi ka nyirigi larigi. Zoli yɛn ŋubimi ka nyirigi maa mi, nyirigi maa mi. Jɛlima wei galiba mudaali ka zaŋ ti naa yaa kurkurili. O deei o kpɛɣu duu puuni nti yɛn dɔɣi dɔɣi a jintɔri yaba a yɛm na maa n-dali. Din chɛ ka nyin ba chim dari mɔɣili pa kpaŋ mi naa nugu. A yɛm daa yaa noli bɛ niŋ o yaa ni o ka duŋ. Naa ni ti yɛn baŋ ni o mali duŋ dindan shɛli dali o kambaliya dali n-zani. Ka o yuli o tooni yuli o nyaaŋa o sim kabu puuni. Yɛligu a yɛn ti yɛn nya nasara dindan shɛli dali la. Kamara tamsi lilu ka tarigi so m-bili paɣibiya waɣ biɛɣu ka o dali. Ka jambɔna ŋmani tali yi yi daa n-ku waɣ o. M ba tuŋ dirila binyaaŋa, m ba bili daa dirila binyaaŋa. M ba malli dirila binyaaŋa, m ba kpahigu dirila binyaaŋa. Yɛn damli zuu a bɛlima ye ŋun daa kana ka a yɛm nya nasara n kana n boli o yuba yuli ni o duhi yiri yɛn ni n duhi yila kpimbe yili kuni m ba yili sankara na ni ŋɔ yaa jiriluŋ dabuɣ laɣ zuu ʒini ka tiŋ maa maa luɣ ni sɔɣibɛri zuu ʒini ka tiŋ maa maa A bɛn niŋ nam a lahi sani, Naawuni zali o zaligu jiŋli paɣibu faashee din niŋ. O zaŋ o ba yili puhi jiŋli, ka zaŋ o ba yili diri yɔɣutɔla nam. Ti parigi dabuɣ laɣinsu, a namla biɛɣili yaa ti ne. Ti parigi n-dɔɣi a bɛn niŋ naaburu, a ba daa nyɛla naaburu a sana bia. Ʒiri lam dari baŋa yɛlimaŋ yɔri a sana bia samli. Ŋun bi booni wuntaŋ paɣibiya. Daligi ni dama a sana bia. Dindɔbili muɣili taŋkpaɣu yi lɛbi zoli, wɔbiri lahi kpa o ku daa zoli. Tiŋ ni buɣ laɣim zu, a dalizuma biɛɣili yaa ti neeya. Ti tiŋgbani dɔɣi ba mɛŋlana a laɣisi nti buɣ paɣ a sana bia. Yɛ Naawuni yuri naa, Naawuni yuri naa dunia n-daa bi sahi. Niŋli ni a laɣisiri zu, a namla biɛɣili yaa ti neeya. A yɛm niŋ namla maŋmaŋ Dagbamba yoli yɛligu Sunsɔŋ na bu naa bu kali paɣ bindaa nyo Binshɛli din to ka bɛ zaŋ ti jɛrigu din balisila yɛn daa mini so Na bu naa bu kali nyɛ n-dɔɣi dɔɣi paɣaba la sakali Ka bɛ naan zaŋ o zaŋ bali nama n-dan nam ka o de o kpe o duu puuni Ti baŋ dɔni bi yɛn dɔɣi n-dɔɣi naa ma m-man kpɛma Ti chɛ ka yɛli ka o yɛligu pa kpaŋ bi zee paɣibiya Zee paɣibi Dagbamba yuli yɛligu ka shɛli kani Dagbamba Dagbamba bɔrila ŋun mali a bɛ bi bɔri nandaŋ ŋuna Bɛ so yuli daani alobo laambini Ŋun mali ziliji mi bi kɔŋ lana, ŋun mali bo so ka o mɔri kambɔŋ lana. Di ni mɔri laɣim zuɣu, ŋun mali miri ka o mɔri kambɔŋ lana o ka diɛmbu. Ban yuli yoli dagubu laɣim zuɣu, a namla biɛɣu la yaa di neeya. A ban niŋ ni a maŋmaŋ kuri o. Masha Kumar zana babi kambaŋ paɣ bi nya o. Chinoli malisi mali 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 mali. Yɛlimaŋli nyɛla zaɣ yini din n-daa gari shɛli di yɛli bia. Naa kuri dabuɣ laɣinsu a namla biɛɣili yaa di ni ya. Kuri yɛn dɔɣidɔɣi a ba zuɣu a guribu la. Ŋun di nyɛ yili paɣ bia, karikarifo yili paɣ bia. Ka kpaaku karilo yili paɣ bia, tandɔɣu baa ni zoma. Nyam ni yɛli shɛm ŋɔ, bɛn daa suhi Naawuni nti yɛn dɔɣidɔɣi chimsi, chimsi bol o yuli ka di viɛli pam. Di ku nani ka di nanda tɔla n-zo. Jilima wuhi Di ku nanira nanda n-shɛli dali la, a ba ŋmarigi ʒini o ba gbaŋ pali nam ni ka chi ŋma ka lahi nyoli. Ka ŋun pe bɛ ŋmarima dam, ka sabiliŋ bi zu zaa ka chɛ n-chɛ bulli. Naa saŋmari gɔŋ zu, a balibu yee. Naa Yowa zu yilaŋ, naa yilaŋ, naa yilaŋ. Yowa zu niŋ baɣisi kpɛri naa, a balibu yee. A ba ŋmari ni ka n-dahin shɛli tɔla n-zu gubili. A ba nyɛ nama dali ka zizana ba bɛ din bini daa di ku kɔŋ dooshee. Jɛlima wɔye alikawli soli yɛn bili mɔri. Di mini zizana ba bɛ ŋun daa paɣili. O yɛm daa niŋ pam o mini bia, o yɛm niŋ toli ni amahi mi. Ŋmani ka yɛm zambali pɔŋ na kpa jɛrim ku wɔbigi lu. Jɛjɛ ka o be ka o mali karimbaani bɛn daa suhi Naawuni. N-ti yɛn dɔɣi dɔɣi so papa, so papa ŋɔ nyɛla Maʒɛnabu. Maʒɛnabu ka gbaai bali naa Maŋmaŋ kpɛm nam ka o dɛgi o kpe o duu puuni. N-ti yɛn dɔɣi dɔɣi zɔri kuɣili din chɛ ka nyini ŋun yuɣiri pa kpaŋ bia. Naa zɔri kuɣili zuɣu a nam ti daɣili yaa di neeya. Naa zɔri kuɣili daa ka yim dahin shɛli ka Dagbaŋ niŋla wurimansali. Ni ti zo n-gbaai Naa Gbewaa zaŋlana ti ni mɔrilana. Ni ti zo n-gbaai Gbanzali Naa Samata bia kuliga. Naa Yamnim zooi ka o banim zoogi, o ba Dimɔŋla maŋmaŋ. O ba Tampiŋla maŋmaŋ, o ba Zɔɣula Mbukali. O ba Niŋsaŋla Yakubu, o ba Niŋgbuŋgbali Naa Bukali. Kuli su Naawuni tooi salaati zaŋ ti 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 balimi. Masala tabiya alikauli na ya ka shili yi polo. Kullol ʒɛye ni laɣim nam la nyuriba. Ka kullol suushini ka ti maa maa gbuɣindi zunya. Ka kullol ni ka yiŋ dan shɛli ti zo n-gbahi na Yaakubu asiɣila. Asiɣila nyɛla din gambu fatim be Wunnan paɣibiya. Balima be Wunnan paɣibiya. Safiya ka kɔbigu be Wunnan paɣibiya. N-kpe tiba din be ka Naawuni baɣili m-be di laani. Alibarika bini din pɔri ni niŋ pam faai bia din pɔri zunya. A ba ni ka yiŋ din dahi shɛli la, ka Dagbaŋ niŋ la wurima n-sayi. Ti zo n-gbaai Naa Gbewaa tihi ni mɔri lana. Ti zo n-gbaai ŋun su zaa lana. Ŋun pɔri pɔri ka ti wumdi lana, ti zo n-kpahi tiŋgbani ni zaa lana, ti zo n-kpahi tihi ni mɔri lana, ti zo n-kpahi saɣim lana, ni ti zo n-kpahi Naa Gbewaa Bukali, Bukali. Wulimpuhili nam laɣinsi a ba nyɛ Bukali. Tiŋgbani ni zuɣusaa laɣinsi a ba Bukali. Ŋun deei so bɛ ni zaŋ ti so lana, a ba Bukali. Ti ni bɔri lana, a ba gariya tɔla n-zu. Di pa Naawuni kpiɔŋ ka ŋun kpiɔŋ. Ŋun daa yɛn tuhi ti ku sapa kpam bi tɔla n-zu nyini. Ku sapa kpam biya ʒi di na kundi o yuli. Nyaaba nam tooni namlana lee ku kuli di na kundi o yuli. A bara na kuli ka ti kani ka o yuli kuli n bɔrigi. O ba nyɛ zuɣu maa mi nyɛm ti baŋ taba o kpɛɣu kpɛɣu bɛ. Safi ma bɛ a ko suzu a ba gariya. A ba daɣ niŋ baŋli na zu yiri wa kpali dam tooni. Safi ji baŋli wa kpali dam tooni. Tabali zaŋ kali pa kpam bia saa dali binɔŋa. Zuɣuyiri su Naawuni n-dɔɣi naa Jɔwabu kali din ka na m-boli o ba. Zuɣuyiri nɔ n-yɛli savilli la m-bo kali jia. Niriba ni ka shɛli ni saŋlaŋ zu di garigi li zaŋ taali. Supiɛlli bo zuɣu ka o mɔri soya, supiɛlli di mɔri soya. Gbarzaŋ bo zuɣu ka o mɔri wuga, gbarzaŋ a di mɔri siɣili paɣibiya. Jaŋkuro n-diri saŋkari beri ba, a mi baa nɛli bee baa kuriba. Kukaliji zuɣuʒini ka tiŋ maa maa. Bɛ ni daa su Naawuni dɔɣi a ba, a ba tampiŋ la suli. A ba tampiŋ la naa laasani. A ba pisuŋ la naa boo, a ba safiŋ la naa bilaa. Jɛrigi n-dari kpiɔŋ ka yɛndaa n-dari chana. A ba ni maa zooi pam, a ba suŋ la naa bilaa. Ya suɣili mali nyɔri pam, baɣili naa zunsuŋ ka shɛli. Bɛ ni daa su Naawuni n-chɛ n-dɔɣidɔɣi a ba, a ba ni niŋ paɣ ŋɔ mi bia tampiŋ lan Yaakubu ni ti bom pɔhigu bɔbu nyaɣisi pam jilima n-gari. Ŋuni su Naawuni dɔɣi a salaani zaŋ ti ti ni ti balimi. Yi ni daŋ gɔbili ka lo dirili nya nam ni tiri o nam nuzaa lana. A ba yili mali nam, a ma yili ti zooi nam. A niŋla nam nudirigu ka naan niŋ nam nuzaa. A gbɛɣu nam, a kpali nam, a tibili nam, a bɛ tibili nam, nam nuzaa, nam tabili, nam bila, nam wum. N sɔɣ be di zuɣu, bilimba bilimba tɔla. Nyaɣi nam tooni nam lana, a ba daa yɛliya. ni o bɔrila ŋun maanda. Filim bɔrilana ni o bɔrila ŋun maanda. Zuɣusaa ni timlana ni o bɔrila ŋun maanda. Nabi bɔbili zuɣu ni o bɔrila ŋun maanda. Bɛ di suri Naawuni dɔba salaani zaŋ ti ti ni ti balimi. Yuɣuri sɔɣibɛri zuɣu bilimba bilimma. Yaami nim tuuni nam zuɣu bili nam sansali m-bili nam kurugu. Kan tiŋgbani ŋɔ naa zom bɛ zaa ha na laɣimbu mini malaika suma na chɛ ka bɛ nɛha gari tuui. Bisimilahi Rahmani Rahim Kul huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Ahadu Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Ahadu Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa sha'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Naawuni pahimi a alaafee. Allahumma amin. Naawuni dolimi a nyɛvuli. Allahumma amin. A banima, a yaanima ban kani Naawuni zomba nambɔɣu. Allahumma amin. A manima ban kani Naawuni zomba nambɔɣu. Amin. Kpamba zaaha ban ʒini gbana ŋɔ zuɣu ka kani, ban bi baai ʒini ka kani Naawuni zomba nambɔɣu. Allahumma amin. Kul huwa Allah. Qul huwa Allahu. Kul huwa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu. قل هو الله قل هو الله اللهم اغفرهم وارحمهم وارحمنا بعدهم آيات الكرسي الله Naawuni pahi ti zuɣu suŋ. Amin. Naawuni pahi ti zuɣu suŋ. Amin. Dama ti daa laɣim ya, ti ni daa laɣim maa ʒiri gbaŋ maa, domin naɣ shɛli daa bi niŋ, domin Naawuni daa lan chaɣ shɛli niŋ. Amin. Domin Naawuni daa lan chaɣ shɛli niŋ. Amin. Domin Naawuni daa lahi gbaŋ la Naawuni tum o zuɣu suŋ. Amin. Naawuni tum o zuɣu suŋ. Amin. Domin Naawuni naa yaba, naa biɛli, domin Naawuni doli bɛ nyɛvili. Amin. Naawuni nyaŋ yɛla ti ba. Amin. Naawuni chaɣ yɛla nyaŋ ba. Amin. Ba duɣu ni o nyaaŋa, bɛ ni be sambani ŋɔ puuni, domin Naawuni daa taba Naawuni gulibu guli ba. Allahumma Naawuni tum ba amin. zuɣu suŋ. Amin. Dagbaŋ wulimpuhili luma Naawuni shɛri din kam beni luma Naawuni vuhim li. Amin. Ŋun lo li Naawuni vuhim li. Amin. Ŋun lo nuzaa Naawuni vuhim li. Amin. Ibilisa mini di balibu kam zaa Naawuni gbaŋ la na o mini o banima ni o yaanima Naawuni laɣim ba hala zaɣ yini. Allahumma O amin. mini o bihinima ni o yaanima Naawuni laɣim ba hala zaɣ yini. Allahumma Naa amin. yabinima naa biɛli luma Naawuni laɣim ba hala zaɣ yini. Allahumma Ba duɣu amin. ni o nyaaŋa Naawuni tim ba tab yurilim. Allahumma Dagbaŋ amin. Naawuni tim ti suhudoo. Amin. Dagbaŋ Naawuni pahi ti suhudoo. Amin. Annabi karama daha barika. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma amin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina Allahumma amin. wa dhurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina Allahumma imama. amin. Rabbana zalamna anfusana wa in Amin. lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan Amin ya wa Rabbi. fil akhirati hasanatan Amin. wa qina azaban nar Amin. wa qina azaban qabr. Amin. برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله علي سبحان ربك سبحان ربك والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة على النبي To na n ba ni Mansuru noli na yɛm ni di zaŋ zinli ti ni o na ku teeri sokam ni ti kali maa yi di chaɣ ti bɔhindi ti piirili bahira ni ŋun kam lan yɛn gɔbi yaa naa ni mali kparigu yɛli so ka kani ka o yɛn bɔbi bɔdua o di pili zipiligu gbunni ka bɔbili pa di kani kuli zaŋ bɔdua maa ko bili amaa pili zipiligu gbunni ka bɔbili pa maa di kani ni n yi yaa naa ni mali kparigu yɛli so ŋuni n-tu ni o bɔbi bɔdua amaa o yɛla kparigu ka a mi yɛli so ka a bɔbi ka o bɔbi di kani n-ta ni binshɛɣu din gbaai wɔri zɔhinima na mɔɣili ba yi so bi kari ti zuɣu maa bɔdua ʒiri ka Kampakuya Naa ni ʒi shɛm ŋɔ. M ba Duɣu mini m ba Balo Naa ni bɔbili shɛm ŋɔ ni yi tuma ni nyɛ shɛli m-bala, yi bɔbirila lala. Amaa yi zaa ni kali ʒi o tooni ŋɔ maa, yi min o ŋun lee nyɛ gbaŋlana. Di zuɣu ni tuma maa ti bɔhimmi li. Naa binshɛɣu din gbaai nam mɔɣili ba, m ba Balo Naa ni ʒi shɛm ŋɔ ni m ba Duɣu ni ʒi shɛm ŋɔ ni yi ʒili m-bala. Wɔrizɔhinima bɛ ni ʒi shɛm ŋɔ maa lala ka yi ʒira, amaa hal a zaŋ paai bɔɣu a nyiŋgoli ka taali n-nyɛ li, amaa a pɔbili ka yaa na bia ʒiri maa ni di kani ni ti chɛli buɣim di naa yɛli.